Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Илъэситӏкӏэ къызэтрагъэувыӏауэ щыта Черкес щаухуэ зи ныбжь хэкӏутахэмрэ ныкъуэдыкъуагъ зиӏэхэмрэ я унэ-интернатым и ухуэныгъэр ирагъэжьэжащ. Къэрэшей-Шэрджэсымрэ Дагъыстанымрэ зэныбжьэгъугъэ зэкъуэшыныгъэр гъэбыдэным телэжьахэм къыхэжаныкӏахэм фӏыщӏэ тхылъхэр хуагъэфэщащ. Адыгэ Республикэм щекӏуэкӏа Си Кавказ Урысейпсо фестивалым и Гран-прир къилъэщащ ди лъэпкъэгъу Къущхьэ Мухьэмэд. Демография лъэпкъ проектым хыхьэ нэхъыжьхэм зыщӏэгъэкъуэным ехьэлӏа ӏыхьэм и фӏыгъэкӏэ зи ныбжь хэкӏутахэмрэ ныкъуэдыкъуагъ зиӏэхэмрэ я унэ-интернат Черкесск деж щаухуэр. А ӏуэхур къызэрекӏуэкӏым еплъахэщ Зыуэ щыт Урысей партым хэт Къэрэшей-Шэрджэс парламентым и депутатхэр. Кавказым ис лъэпкъхэм ди хабзэхэмкӏэ нэхъыжьхэр здыщыпсэуну интернат щыӏэн хуэмейуэ куэдым къалъытэми, ди жагъуэ зэрыхъунщи, гъащӏэм игъэунэхур нэгъуэщӏщ. Черкесск щаухуэ унэм щыпсэунур нэрыбгищэрэ 192рэ мэхъу. Наши жители это особое. Мы унэм щыпсэунухэр и нэхъыбэм пщӏэ зыхуэфащэ цӏыхухэщ. Нэрыбгищыр Хэку зауэшхуэм и ветеранщ, пщыкӏухыр гуащӏэдэкӏым и ветеранхэщ, хыр реабилитировать ящӏыжахэм ящыщщ, зыр Чернобыль щыӏащ, апхуэдэхэщ адрейхэри. Зи ныбжь хэкӏуэтахэмрэ ныкъуэдыкъуагъ зиӏэхэмрэ я унэ-интернатым и ухуэныгъэр илъэситхукӏэ къызэтрагъэувыӏауэ щытащ. Ауэ иджы Демография лъэпкъ проектым хыхьэ нэхъыжьхэм зыщӏэгъэкъуэным ехьэлӏа ӏыхьэм и фӏыгъэкӏэ лэжьыгъэр ирагъэжьэжащ. В сегодняшний момент подрядной организацией ведутся работы по утеплению фасада, вот как вы видите. Нобэ унэ щӏыб лэжьыгъэхэр зэщӏыдогъэхьэр, унэ кӏуэцӏым псы зэрыщӏашэну бжьамийхэр идошалӏэр, электрокъару, нэгъуэщӏ коммуникацэхэр щӏыдошэр. Адэкӏэ пэш кӏуэцӏхэр къращӏыкӏынущ. Унэм хэлъа щхьэгъубжэу хъуар зэтхъуэкӏыжын къытхудэхуащ. Мы ухуэныгъэр зэрырагъэкӏуэкӏыр щӏэзыплъыкӏа депутатхэр сыт и лъэныкъуэкӏи арэзы хъуахэщ. Зи ныбжь хэкӏуэтахэмрэ ныкъуэдыкъуагъ зиӏэхэмрэ зыщыпсэуну интернатыр фӏыуэ къызэрагъэпэщауэ щытынущ. Езанэ къатым пщэфӏапӏэ, шхапӏэ, узыншагъэм зыщыкӏэлъыплъын пэшхэу зэхэтынущ. Етӏуанэ къатым къыщыщӏэдзауэ етхуанэм нэс цӏыхухэр щыпсэунущ. Пэш къэс зы нэрыбгэ е нэрыбгитӏ щӏэсу. Мы ухуэныгъэм хэтынущ лифтхэр, гулъытэ хуащӏащ нэхъыжьхэм я зекӏуэныр нэхъ тынш зыщӏын пкъыгъуэхэми. Зи ныбжь хэкӏуэтахэмрэ ныкъуэдыкъуагъ зиӏэхэмрэ я унэ-интернатыр гъэ къихьэм нагъэсын я гугъэщ. Кушпэ Маринэ, Джанкёзов Мурат, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы гъэм илъэс 90 ирикъуащ Дагъыстан Республикэм и къэрал лӏыкӏуэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм зэрыщылажьэрэ. Илъэс тӏощӏми абы и лӏыкӏуэу ди деж щыӏэщ Магомедов Магомед. Дагъыстанымрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ зэхуаӏэ зэпыщӏэныгъэм къежьапӏэ хуэхъуар Карачаевск къалэмрэ Дербентрэ зэкъуэш зэпыщӏэныгъэ зэдаӏэну щызэгурыӏуа минитӏ илъэсырат. Апщыгъуэ лъандэрэ зэныбжьэгъугъэ зэкъуэшыныгъэр гъэбыдэным телэжьахэм, къахэжаныкӏахэм мы махуэхэм иратащ Дагъыстаным къыбгъэдэкӏыу фӏыщӏэ тхылъхэр. Апщыгъуэ лъандэрэ зэныбжьэгъугъэ зэкъуэшыгъэр гъэбыдэным телэжьахэм къыхэжаныкӏауэ, Дагъыстаным къыщалъытащ ди дэлэжьэгъухэри, ГТРК-м и директор Казиевэ Светланэрэ Къэрэшей редакцэм и унафэщӏ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и журналист Джанкёзовэ Мединэрэ. Къэрэшей редакцэр мызэ-мытӏэу щыӏащ а къуэш республикэм, Дагъыстаным яша творческэ гупхэр абдеж зэрыщылажьэм, абдеж щекӏуэкӏ фестивалхэм теухуауэ репортажхэр трихыу. Абы къыхэкӏыу щӏыхь тхылъхэр къыхуагъэфэщащ ГТРК-м и директорымрэ Къэрэшей редакцэм и унафэщӏымрэ. Мы представляем, мы называемся представителем правительства Республики Дагестан. Мы гъэм илъэс 90 ирикъуащ Дербентрэ Карачаевск къалэмрэ зэкъуэшыгъэкӏэ дызэбгъэдэтыну зэгурыӏуэныгъэ зэрызэдэтщӏрэ. А ӏуэхугъуэм нэхъри зиужьащ икӏи ди республикэ псом къыбгъэдэкӏыу Урысейм и хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм щолажьэ къэрал лӏыкӏуэу тхущӏым щӏигъу. Сэ ахэм сащыщу сыщолажьэр фи республикэм. Си гуапэ дыдэу ди зэныбжьэгъуныгъэр егъэфӏэкӏуэным хэлӏыфӏыхьа дэтхэнэми ди тыгъэ мащӏэхэр яӏэрызогъэхьэж, иджыпсту щӏыхь тхылъхэр ястыжащ Темрезов Рашидрэ Уэз Аслъэнрэ. Пщэдей Карачаевск къалэм дыкӏуэнурэ абдежи ди къуэшхэм яттыжынущ фӏыщӏэ тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ. Мы теплъэгъуэхэр щытетхар Черкесск дэт музколледжым и деж Даур Аслъэн и цӏэкӏэ зэхэт музей пэшым и дежщ. Абдеж къыщызэхуэсат Дагъыстаным къикӏа лӏыкӏуэм щӏыхь тхылъхэр зратыжыну республикэм и интеллигенцэм щыщ нэгъуэщӏ лэжьакӏуэхэри. Ахэм яхэтт Вестник Карачаево-Черкесии газетым и редактор Нэтокъуэ Сулътӏан, Черкесскэ музыкальнэ колледжым тхыдэмкӏэ и егъэджакӏуэ Дагъыстан университетым и тхыдэ факультетым щеджа щӏэнхабзэ лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэ Къардэн Заремэ, Хьэбэз РДК-м и методист цӏэрыӏуэ, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Мамхэгъ Зуридэ, Карачаевск къалэм и мэрым и къуэдзэу илъэс бжыгъэ куэдкӏэ лэжьа Беслъэней Умар сымэ жо. Абы щӏэдзауэ дэ сабийхэр, Карачаевский городской округхэр Дербент дышэти, загъэпсэхут. Сабийхэр, ну, цӏыху тӏощӏищ дышэт сабийуэ. Езыхэри къакӏуэт. Езы къакӏуэ сабийхэр Теберда дышэт, Домбай, абы загъэпсэхут. Дэ ди сабийхэри гуфӏэт, дэ езыхэ къэкӏуахэри дэ ди Мыстыр щалъагъукӏэ, дэ ди псэукӏэр щалъагъукӏэ, дэ ди дунейр щалъагъукӏэ гуфӏэу апхуэдэу зэхэту хуабжьу хуабжьу ӏуэху куэд дыщӏа. Сэ зэхэдз сиӏэкъым, сэ щхьэкӏэ зыкъымнэ зэхуэдэ, зыкъымнэ зы унэм дыщопсэу. Унэр мыпхуэдэу къапщтэмэ, Кавказ и цӏэр. Нтӏэ, мис Каспие море мысым тенджызым къыщыщӏэдза тенджыз Фӏыцӏэм нэс я зэхуакур зыкъымнэ щыпсэу зэщымыщ лъэпкъхэр, ахэр зыкъымнэ зэгъунэгъу сщӏыну мурад сиӏэ. Си гъащӏэр зытеухуар арай, абы сытетыну, сыпсэуху ара а ӏуэхум сыхэлэжьыхьыну. Мис мы екӏуэкӏа зэман хьэлъэм щхьэкӏэ ролик сщӏауэ щыта. Си гум къеуэт абы сэ си къыздеджахэр, сэ си ныбжьэгъухэр куэду дэсхэти. Сигу къеуэт ахэр дауэ хъуну, дауэ переносить ящӏыну жэуэ Карачай-Черкесием дэ ди деж щыӏэтэкъым ахуэди. Абы щхьэкӏэ си гум къикӏыу ар даже конкурси сгъэкӏуэну икӏи зыщӏыпӏи сгъэкӏуэну зыгуэрми илъагъуну си щхьэм къихьэтэкъым. Си гум апхуэдэу Сигу къеуэт а Дагестаным хуэдэу къазэрыщыщӏари, ипэ ахэрат къызэрыщыщӏари. Роликыр сщӏат, клип сщӏат, Ода Дагестану жысӏэу фӏэсщ аби. Сэ абдей си гъащӏэм щӏэлъэныкъуэ, си гъащӏэ дахэм и щӏэлъэныкъуэм и абдей щызгъэкӏуа, абы цӏыху дахэхэр къыспэщӏэхуа. Абы Дагестаным и бгы закъуэракъым дахэр, и щӏыгуракъым дахэр. Главный алмазыр ар Дагестаным и цӏыхухэра. Цӏыхухэм абы Адыгагъэу яхэлъыр, адыгагъэу яхэлъыр, Кавказ мысу зэрыщытхэр, абы цӏыхугъэ зэрыхэлъхэр, ар просто жыпӏэфынукъым, езыхэм уащыхэсым де ар нэхъи нэхъыфӏыжу болъагъури, псоми Тхьэр арэзы къахухъу яжызоӏэ. Кавказыр псоми ди зэхуэдэ псэупӏэ унэщ жоуэ мамырыгъэкӏэ къыхуезыджэ дэтхэнэми хуэфащэр щӏыхь тхылъ закъуэкъым, атӏэ Кавказым щыпсэу дэтхэнэми я фӏыщӏэ щхьэщэщ. Къардэн Заремэ, Бостанов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Зэманыр кӏуэ пэтми интернет ӏэмалхэр къэзыгъэсэбэпурэ цӏыхухэр къэзыгъапцӏэхэр куэд мэхъур. Абыхэм дунейпсо хъыр къыщӏыхахми щэху хэлъкъым, атӏэ зыми укъилъагъукъым, узыхуей сурэтри, нэгъуэщӏ цӏэри къэпщтэну лъэкӏыныгъэ щыӏэщ. Сыт дыщӏэн хуейр щӏэпхъаджащӏэхэм дыкъамыгъэпцӏэн папщӏэ? А упщӏэми нэгъуэщӏхэми и жэуапыр къыдитыну зыхуэдгъэзащ ди студием и хьэщӏэ Къэрэшей-Шэрджэс МВД-м и пресс-къулыкъум щылажьэ Аслъэныкъуэ Данэ. Данэ, тӏэ, умыгъэщӏэгъуэн плъэкӏкъым интернет щӏэпхъаджащӏэхэм цӏыхухэм я ахъшэ къыӏэщӏахын папщӏэ махуэ къэс зыгуэрхэр къагупсысыр. Сыт хуэдэ гъэпцӏэныгъэ ӏэмалхэра нобэ нэхъыбэу къагъэсэбэпыр? Нэхъыбэу къагъэсэбэпыр интернет сайтхэм зыгуэрэ зыщэж, къэзыщэж. Дауэрэ ар къызэрыхъур, дауэрэ къызэрекӏуэкӏыр ар? Банкым къращӏыкӏ жаӏэу звонить къыхуащӏ, мыхуэдэу, мыхуэдэ къалэм дей зыгуэрым уи картэмкӏэ кредит къещтэ жоуэ. Цӏыхум я фӏэщ мэхъури гузэвэгъуэкӏэ зыгуэрэхэр ящӏын щӏадзэ. Мыхуэдэу щӏы жаӏэмэ, мобы къыжиӏэу хъуар ящӏэ. Иджысту къыдэплъ куэдым къащыхъуну, сэ сыкъагъэпцӏэфынукъым жауэ, апхуэдэу къащыхъункӏи мэхъу. Ауэ зэрыхъумкӏэ залымыгъэ зезыхьэхэр хуабжьу хьилэуэ къыщӏокӏри, цӏыху куэд къагъапцӏэр. Хэт нэхъыбэу интернет щӏэпхъаджащӏэхэм мылъку хэщӏыныгъэ къызыхуахьыр, хэт нэхъ къагъапцӏэхэр? Ныбжь зиӏэ бзылъхугъэхэращ, ауэ щӏалэгъуалэхэми къахокӏ къагъапцӏэ. Интернет, интернет сайт зыгуэрэ здащэ къыздащэхужхэм я уасэр игу ирихьу зыхуей гуэрэ къагъуэтри гузэвэгъуэкӏэ ахъшэ ирагъэхь. Нэхъ пуд, нэхъ пуду жару ахуэдурэ къагъапцӏэрэ? Нэхъ пуду жаӏэу и уасэри ягу ирохьри, гузэвэгъуэкӏэ ящӏэр къагурымыӏуэу ахъшэр ирагъэхь, здрахьа, здрагъэхьари ямыцӏыхуу. Абы иужь къацӏыху зыри къызэрамыщэхуар. Абы иужькӏэ зэманыр токӏри, зыри къызэрамыщэхуар къагуроӏуэри, ахъшэншэу къонэ. Сэ зэрызэхэсхамкӏэ, зыгуэрым къищэхуам къинэмыщӏауэ сыт удз гъэгъа жыли, сыти зыгуэрэ къыхурагъэхьат, аракъэ? Ятӏэрэ удз гъэгъа жылэрэ хурагъэхьат. Апхуэди мэхъурэ? Апхуэди къохъу-тӏэ. Сабийни къыщыхурагъэхьаи къэхъуа. Сытми зыгуэрэ иралъхьэри къыхурагъэхь. Къызыхурамыгъэхьи щыӏэ зыри, аракъэ? Зыхурамыгъэхьи щыӏэщ. Бзаджагъэ зезыхьэхэм загъэхьэзыр хуабжьу, ахэм цӏыхум бгъэдыхьэкӏэ яцӏыху. Къызэрагъэпцӏэнура я ӏуэхур, щабэу мэпсалъэ, дахэу мэпсалъэхэ. Гъэщӏэгъуэныр аращи, а къагъапцӏэхэм зэхаха апхуэдэ мошенник зэрыщыӏэри, ауэ езыхэри апхуэдэ ситуацэ йоувэхэ. Нтӏэ, ахъшэ зэрылъ картэхэм гъэпцӏэныгъэкӏэ къызэрырахым къинэмыщӏауэ, маршынэ е саугъэт гуэр къэпхьащи, зыкъытпыпщӏэн хуейщ жызыӏэхэри куэдщ иджыпсту удаӏуэмэ. Сыт апщыгъуэм дыщӏэн хуейр? Апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм дей мыпхуэдиз ахъшэ къевгъэхь, мыпхуэдэу ныфхуэдгъэхьыжыну щыжаӏэкӏи, апхуэдэ гурыщхъуэ зыхэлъ ӏуэхугъуэхэм ахъшэ евгъэхь хъунукъым. Япэрауэ, саугъэт къэпхьа зыжраӏэм ицӏыхун хуей зэпеуэныгъэ парэми зэрыхэмытар, аракъэ? Ара. Ауэ сытми зыри къызэрыуамытынур ар сыт щыгъуи и щхьэм илъын хуей къызэрысщыхъумкӏэ, аракъэ дэ? Я фӏэщ ящӏ, ягъэгуфӏэри къагъапцӏэхэ. Ахуэдэр куэд. Ахэр нэхъ мащӏэ. Атӏани, Дан, соцсеть жыхуэтӏэхэм куэдым я гъащӏэр къралъхьэр. Къапщтэмэ, махуэм ящӏар зэщыту къизылъхьэхэри щыӏэ. Ари щӏэпхъаджащӏэхэм къыщагъэсэбэп къохъу къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Абдей фи цӏэ, фи унагъуэцӏэхэр къыщацӏыху, фщӏэхэр, фымыщӏэхэр, фыздэлажьэхэри къацӏыхуфыну. Тӏанэ звонить къыфхуащӏа нэужькӏэ къывжаӏэфыну, уи цӏэр мыра? Ыӏы жыпӏэнущи, зыхуейр къацӏыхуну, зыхуейри къыпӏэщӏахыну, укъагъэпцӏэфыну. Ахъшэ ирагъэхьу, етӏуанэрей махуэм уплъамэ, а сайтхэр, а тучанхэр щымыӏэжу апхуэди ущыӏущӏэ мэхъу. Апхуэди къохъу, апхуэди щыӏэщ. Къыщыпщэхукӏэ уеплъын хуей къыздэпщэху сайтыр. Зыгуэрым къищэхуамэ, абдей уеупщӏын хуей, еджэ итым, сразу зытебдзу къэпщэху хъунукъым. Угупсысэн хуей сыт щыгъуи, аракъэ? Угупсысэн хуей, уеплъын хуей, ущӏэупщӏэн хуей. Итӏани, мис ди зэманым хуабжьу псапащӏэ ӏуэхуу интернетым къыщокӏуэкӏ цӏыху сымаджэхэм, сабий сымаджэхэм ахъшэ хузэхэдзэныр. Ауэ абыи мэхъашэу щӏэпхъаджащӏэхэм ари къагъэсэбэпыр. Сабий сымаджэ жаӏэу ахъшэ тхузэхэвдзэ жаӏэу къыщрагъэуви мэхъу. Дауэрэ цӏыхум къазэрыгурыӏуэнур? Хэт дэӏэпыкъуныгъэ хуэныкъуэ, хэт хуэмыныкъуэ? Ди гуапэ зэрыхъунщи, дэ ди республикэм дэ ди сабий, дэ ди сымаджэ апхуэдэу кърагъэувауэ иджыри дрихьэлӏакъым, ауэ адрей республикэмкӏэ къикӏауэ диӏащ. Интернетым къралъхьэ, мис мы сабийм, сабийм и сурэтыр, мыр сымаджэщ, ахъшэ хузэхэддзэн хуей жэуэ. Дауэ цӏыхум къазэрыгурыӏуэн хуейр ар пцӏы яупсрэ, хьэмэрэ пэжу сымаджэ а сабийр? Сабийм и тхылъхэр кърагъэувэ. Цӏыху хэзыщӏыкӏым къицӏыхуфыну. Уеплъмэ, и диагнозыр итыну, сабийм и диагнозыр. Япэрауэ, телефонымкӏэ звонить пщӏыу къэпцӏыхуфыну. Сабийм и документхэр кърагъэувэ или сымаджэм ейри кърагъэувэ. Аргуэру псапащӏэ фонд щыӏэщ. Псапащӏэ фондми къыбжаӏэфыну. Ди полицэм лэжьакӏуэхэм зэрызэхагъэкӏыным а ӏуэхугъуэм пылъщ. Иджыпсту апхуэдэ ӏуэхугъуэ гуэрым яужь итхэ. Нэрыбгэ щищым щӏигъу къэзыгъэпцӏа нэрыбгиплӏ къаубыдауэ а ӏуэхур зэхагъэкӏ. А нэрыбгиплӏыр дэнэ щыщхэ? Ставропольский край и Краснодарский. Ахэр сытми а хэгъэгу зэщымыщхэм щыӏэурэ апхуэдэурэ лажьэхэт, ара цӏыхухэр къагъапцӏэу? Зэбгрыдзауэ лажьэхэт. Данэ, иджыпсту сыхуейт иджыри зэ захуэбгъэзэну, залымыгъэ цӏыхум кърамыхын папщӏэ нэхъыщхьэу сыт ящӏэн хуейр? Едапщанэрауэ цӏыхухэм зыныфхуэдгъэзэну дыхуейт. Бзаджагъэ зезыхьэхэм, фи банковскэ картэм я номерыр, код, смс къыфхуэкӏуар, къытхуевгъэхь, жоуэ телефонкӏэ къывжаӏэну. Сыту жыпӏэмэ, езы банкым лажьэхэм къыфхуащӏу апхуэдэу зыкъыфхуагъэзэнукъым, абы зэуэ фигъэгупсысэн хуейщ. Данэ, тӏэ, упсэу дыщыгугъын ди зэпсэлъэныгъэм цӏыхум я гулъытэр нэхъ къигъэушыну, куэд къамыгъэпцӏэну щӏэпхъаджащӏэхэм. Тхьэм уигъэпсэу фӏыкӏэ. Ди нэтыным адэкӏэ къыпыдощэ, иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум. Абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу, жьапщэу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрэ пщыкӏублым нэс секундым икӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ и иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏутӏым нэс хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ блым нэс иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏущкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус тӏощӏрэ им нэс иӏыгъынущ, жэщыр градус пщыкӏублкӏэ хуэбэнущ. Пщэдей Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу, жьапщэу щытынущ. Махуэм градус тӏощӏрэ блым нэс хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏым нэс хуабэу иӏыгъынущ. Мы рады пригласить детей и их родителей в новый детский развлекательный центр, расположенный в ауле Сарытюс. Отметить детский день рождения, отдохнуть в семейном кругу, провести мероприятия для дошкольных и школьных групп. Все это предлагает вам наш детский развлекательный центр. Ждем вас в ауле Сарытюс, рядом с Ковровой империей Венера. Звоните +7 928 390 43 49. Продаются полнорационные комбикорма для всех видов птицы, а также молодняк уток разных пород. По вашему заказу изготовим любые корма для других видов животных. Племрепродуктор Зеленчукский. Телефон 8, код 87 878 5 45 70 и 8 925 711 98 90. Поступай правильно. Поступай в ПГУ. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. С 21 по 28 августа оплачивайте путешествие по России картой платежной системы МИР и получите возврат до 15 тысяч рублей. Для этого зайдите на мирпутешествий.рф, выберите регион и воспользуйтесь предложением туроператоров или отелей, участвующих в программе. Все подробности на мирпутешествий.рф. Вот для меня ответственность, да, сейчас на сегодняшний день знак равно счастью, потому что я счастлив быть отцом своих детей. Отцовство – твой главный жизненный проект. Узнай больше на портале яродитель.ру. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет Кострома с 26 по 29 августа. Седьмой Всероссийский фестиваль телерадиопрограмм «Человек и вера». Медиафорум о культурных ценностях и духовных традициях России. Приглашаем к участию журналистов телерадиокомпаний. Подробности на сайте gtrk-kostroma.ru. Вы знаете, что теперь в налоговой инспекции можете моментально решить проблемы с обслуживанием, оставить свой отзыв и оценить качество услуги. Для этого используйте специальную ссылку или QR-код, которые размещены на информационном стенде, а также QR-код на талончике с номером на обслуживание. Отсканируйте код при помощи вашего телефона или планшета любой программой для чтения QR-кодов. Укажите услугу, выберите смайлик, введите сообщение и отправьте его. Сообщение мгновенно поступит непосредственно руководству инспекции, и вам оперативно будет оказана помощь. Длинная очередь, недостаточно посадочных мест, другие проблемы. Используйте QR-код. Попробуйте. Это быстро, просто и удобно. Так, сегодня отрабатываем подачу. Меня никто не понимает. Как же меня это бесит. Да разве это проблемы? Вот у меня на работе реальные проблемы. Я некрасивая, меня никто не замечает. Я уже взрослый. Хватит меня контролировать! Давай это обсудим. Не пропустите сигналы агрессии. Успейте заметить, о чем молчит подросток. Ваш помощник-портал яродитель.ру. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Ифӏ игъэлъэпӏэжыныр ди лъэпкъым хабзэфӏу къыдекӏуэкӏхэм ящыщ зыщ. Апхуэдэу мы махуэхэм гулъытэ хэха хуащӏащ Адыгэ Республикэм щекӏуэкӏа Си Кавказ Урысейпсо фестивалым и Гран-прир къэзылъэща ди лъэпкъэгъу Къущхьэ Мухьэмэд. Абы хуэзащ дытезых гупыр икӏи ӏуэхугъуэр зэрекӏуэкӏар игъэнэӏуащ. Уи хэкум и дахагъэр уи нитӏым зэрилъагъумрэ ар нэгъуэщӏхэм зэрынэпхьэсын сурэт техыным узэрыхуэӏэкӏуэлъакӏуэмрэт илъэс блэкӏам Мейкъуапэ щызэхаублэу нобэр къыздэсым зэхэта фестивалым щӏиплъыкӏыр. Зэпеуэныгъэм хэтащ цӏыху минитхум щӏигъу, сурэт хэплъыхьахэр щӏаплъыкӏащ щэнхабзэм, гъуазджэм хуэӏэижьхэу нэрыбгибгъум, аргуэрыжьу ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр зыхэт жюрими и псалъэ иӏащ. Ӏыхьиплӏу гуэшауэ илъэс псом и кӏыхьагъкӏэ екӏуэкӏащ фестивалыр. Ауэ абы и зэхэшакӏуэ, Гъуджэ театр киностудием и къызэгъэпэщакӏуэ Нэгъуей Светланэ зэрыжиӏэмкӏэ, Мухьэмэд пашэныгъэр къызэрихьыныр наӏуэ хъуагъэххэт зэпеуэныгъэр зэрыщӏидзэу. Ди лъэпкъэгъум и ехъулӏэныгъэр гуапэ щымыхъуу къэнакъым республикэ Адыгэ Хасэми. Къущхьэ Мухьэмэд теухуа зэӏущӏэр щызэхашащ Хьэбэз администрацэм и деж икӏи лъэпкъым зегъэужьыным хуищӏа хэлъхьэныгъэм къыпэкӏуа фӏыщӏэ тхылъри ӏэрылъхьэ хуащӏащ. Адыгэ лъэпкъым зигъэужьыным, лъэпкъыр къэщӏэрэщӏэжыным, абы бгъэдэлъ хъугъуэфӏыгъуэхэр хъумэнымрэ псэемыблэжу хуэпщӏ хэлъхьэныгъэ иным папщӏэ мис мы мыр фӏыщӏэ тхылъыр пхудогъэфащэ. И хэку губгъуэхэм я теплъэр, и псэр щӏыхимыхым и щхьэусыгъуэр Мухьэмэд къетӏэщӏ псалъэ къызэрыгуэкӏхэмкӏэ, ар и сабий гущэм деж къыщежьа, гъэсэныгъэм и гъусэу гъащӏэ къезытахэм къыхалъхьа фӏылъагъуныгъэ инщ. Си адэм куэд ди щӏыпӏэм къыщикӏухьа Абхъаз, Адыгей, Къэбэрдейхэм кӏуэуэ щытахэ. Абы къинэмыщӏауэ школым дыщӏэсым ди егъэджакӏуэхэм туристический кружок диӏэу гъэмахуэ къэс Архъыз дыдашу дызэпрагъауэ сыту щытауэ. Школми къытхилъхьагъэнщ ар егъэджакӏуэхэм гъэсэныгъэ зэрытхуагъэгъуэтам хуэдэу Апхуэдэ уи щӏыпӏэ укъыздэхъуар фӏыуэ плъагъунри ахэм къытхалъхьауэ къыщӏэкӏын. Адыху зэманым елъытауэ щӏымахуэ, гъэмахуэ укӏуэми куэд ӏей дахэу щыплъагъунущ къапщтэу щытмэ. Къуэбыдэ къуэ дахэ дыдэщ. Къуэбыдэ зыми ищӏэу къыщӏэкӏынкъым мыбдеж щыпсэухэм, ауэ псыкъелъэ дахэ дыдэ иӏэщ, уэшх къешхам, псыдзэ къакӏуэмэ, абы и сурэтым уеплъыну дахэ дыдэщ, удыхьэу къыщыпкӏухьыну. Апхуэдэ Бэчбиишхуэ ди дежкӏэ апхуэдэщ. Мис щӏыпӏэ куэд иӏэщ апхуэдэу дахэу. Бгъуэнщӏагъ куэд иӏэхэщ ди щӏыпӏэхэм, бгъуэнщӏагъхэм укӏуэу къыщыпкӏухьыну, бгъуэнщӏагъхэр щӏэбджыкӏыну, гъуэдыджхэр апхуэдэ къэбгъэлъэгъуэн хуей, псори ар яджакъым, щӏэбджыкӏын хуей, щӏалэгъуалэм ебгъэщӏэн хуей ахэр псори. Пашэныгъэр зыубыдар яубзыхуну иужьрейуэ цӏыху минрэ щием я лэжьыгъэр щӏаплъыкӏыжати, Мухьэмэд гушхуэныгъэ ин хэлъу жиӏэр, ахэм хэбдзыну зы сурэти зэрыхэмылъар. Абхъазым щӏыпӏэ дахэ дыдэхэр щагъэлъэгъуа, Адыгейм Щхьэгуащэ псыр Лагонаки жыхуиӏэр, ахэр щӏыпӏэ дахэ дыдэхэр. Къэбэрдейм щӏыпӏэ дахэр куэд ӏей иӏэщ, ар къыпхуебжэкӏынкъым. Ди деи щӏыпӏэ дахэ дыдэхэр иӏэ. Псоми я цӏэр къипӏуэкӏэ зэман куэд ихьыну, абы нэхърэ ущӏэплъыкӏыжмэ нэхъыфӏ сурэтхэм. Къущхьэ Мухьэмэд ӏэщӏагъэлӏу щолажьэр нэмыс деӏэзэ клиникэм. Ауэ Къуэбыдэ дэз хьэуа щӏыӏэтыӏэм ар загъуэ-загъуэурэ къалэ зэщӏэплъам къыдешри, Ӏэдиихущхьэ къыщохутэ, и хэкум и куэщӏым зыщрегъэщӏри, къэкӏуэну махуэм и нэхулъэр зэрызэщӏичыр и нэгу щӏокӏ. Абдеж къыщожьэр сурэт гъэщӏэгъуэнхэр загъуэу-загъуэурэ къызыхэсыкӏ архъуанэр. Апхуэдэ зыгъэпсэхугъуэхэм ящыщ зым трихащ гъуэбжэгъуэщ сурэтыр. Ар сурэт къыфӏэщӏыныгъэу щытми, умыгъэщӏэгъуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Текӏуахэр ягъэлъэпӏэнущ бжьыхьэкӏэм ирихьэлӏэу, саугъэт нэхъыщхьэр арати, Гран-прир къэзылъэща ди хэкуэгъум папщӏэ трахащ Къущхьэ Мухьэмэд Цӏыху насыпыфӏэщ зи фӏэщыгъэцӏэ фильмыр. Цӏыху минитхум дауэ уи насып ятекӏуа щыжытӏэкӏэ, текӏуар си хэкум и дуней телъыджэрщи, сэ зэманым техуэу а дахагъэр къыщытӏэпӏ щӏыпӏэм сыкъыщыхутауэ ара къудейщ. Ещэр Муминатэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъэмахуэкӏэ мазэщи, зи лэжьыгъэм и фӏагъыр дунейм и къэхъукъащӏэхэм къыгуэхупӏэ имыӏэу епха псори зи гуэн щиплъэж зэманщ. Апхуэдэщ бжьахъуэхэри. Атӏэ ахэмкӏэ мы гъэр къызэрекӏуэкӏамрэ ди бжьэматэ фо дэщӏ щӏыжамыӏэфымрэ теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Илъэс пщӏихым щӏигъуащ Инжыджышхуэ дэс Хьэкъун Аслъэнбэч бжьэхэм зэрахэтрэ. Бжьэхъуэныр Хьэкъунхэ ижь-ижьыж лъандэрэ лъэпкъ ӏэщӏагъэу къадокӏуэкӏ, и пӏалъэ ящӏэ, езыхэм я ӏэмал, бгъэдыхьэкӏэ убзыхуа яӏэжщ. Бжьэхэм зэрахэт илъэс щэныкъуэм фӏыуэ щӏигъум бжьахъуэ дадэм ищӏэжкъым зы бжьэматэ зэтет къэс фо фляг къыщримыта. Мы гъэм бжьэхэмкӏэ гуауэщхьэуэу екӏуэкӏащ гъэр. Матэ тӏощӏым зэхэту фо килищэ нэмыс щӏихуфа къудейщ. Сэ бжьэр гъатхэ псоуэ техьэмэ, зэи фошыгъукӏэ згъэшхакъым, зэикӏ. Зы фоплъэгу, ну абы елъытауэ фоплъэгу къэзгъанэмэ, гъатхэм де къыщӏэсха нэужь, взяткэ яӏэным щхьэкӏэ, мащӏэ куэдми общэу згъашхэт общэу, каждому езмыту общэу. Ар общэу бгъашхэмэ гъатхэм де, развитэ къещт общэу бгъашхэмэ псор сев ещӏ, развитэм хуабжьу къещтэ. Мы гъэм то, что фо къызыпахын, ар куэцэ къуэдейр къэгъэгъакъым мы гъэм, зэи къэмыгъагъуэ щыӏакъым. Фо дапщэ къэмыхьами, щӏымахуэм яхурикъунур бжьэ цӏыкӏухэм къахуэбгъэнэныр хабзэщ. Аращ бжьэр лъэрыхь зыщӏыр. Гъэ къакӏуэм уи фом и бэвагъри абы елъытащ. Езы фом и теплъэми куэд къыуегъащӏэр, фошыгъур къебэкӏми, сыт хуэдэ къэкӏыгъэ лӏэужьыгъуэм къыхахами. Ищэну фошыгъукӏи игъашхэу, мыст игъашхэмэ, например, банкэкӏэ къэпщэхумэ, трехлитровэ къэпщэхуу бгъэувмэ, бжьыхьэм и дей зэщхьэщыкӏыну. Фошыгъур къыхэкӏыжыну аращ хуэкӏуэр. Щхьэхуэ хъуну-тӏэ, банкэ щхьэхуэ щхьэхуэ. Куэд иригъэшхами, фошыгъур нэхъыбэ хъуну, мащӏэ иригъэшхами нэхъыбэ хъуну. А быдэ хъуныр сыт къызыхэкӏыр? Фом и ныкъуэр мэжыр. Ар зыгъэжыр шэмышкӏэра. Вот мис мы аркацэм быным тшхынур иджы ӏэзэгъуэт. Аркацэр дыщыщӏалэ цӏыкӏум дышхыу щыта къэгъэгъар. Иджы ӏэзэгъуэу ит. Мис ар икӏыжкъым. Бжэмышхымкӏэ хуиту тӏэкӏу мо ӏув мэхъу, ауэ мыдрей шэмышкэ зыхэлъым хуэдэу хъукъым. Шэмышкэ зыхэлъым ар уи фӏэщ хъункъым. Пхъэ бэлагъ щӏосэ лъагэм. Мис моуэ сытегъуалъхьэу ерагъкӏэ хызохуэм хуэдизкӏэ. Ауэдэу мэжри. Мы псэущхьэ цӏыкӏухэм уазэрыкӏэлъыплъыну псори езыхэм къапокӏыж и бжьахъуэм. Жьы хъуа сотэхэм дыгъэ бзийхэр къэбгъэсэбэпурэ шэху къабзэ къыщӏэпхужынри абы щыщщ, бжьэ зэрызэрихуэ япэ махуэ лъандэри, бжьэпщхэри езым щхьэхуэу епӏ. Мыдей пщыра зипщ лӏэр, зипщ кӏуэдыр, зипщ жьы хъур, мис мыхуэдэу сопӏри, мыр щӏэси язот, заменить сощӏ пщы жьыхэр икӏи лӏэхэр. Мыр бжьахъуэ къэс иӏэн хуейуэ щытщ, ара? Псоми яӏэ, ауэ начинающэ цӏыкӏухэм яӏэкъым. Мис мыр къыщытепхкӏэ, мис мом хуэдэу щыткъэ? Мис абы и гъуэзыр апхуэдизымкӏэ лечебнэси, сэ си быным нэгъунджэ кърахьэкӏ иджыри жыным присеп, мыс цӏыкӏу езыгъэзэ, жьэгъусэм псым хуэдэу сыкъоджэ. Нэмкӏэ обязательно. Илъэс бгъущӏ гъуэгуанэр къызэзынэкӏ Хьэкъун Аслъэнбэч иущэхукъым, нобэр къыздэсым и лъэр зэрыжаныр, Тхьэшхуэм иужькӏэ бжьэхэм зэрафӏыщӏэр икӏи къыпедзыж, бжьэ цӏыкӏухэм цӏыхухэр лэжьэнкӏэ еныкъуэкъутэмэ, сыт хъунт? Ещар Муминат, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, адыгэбзэкӏэ аращ нобэ икӏынур. Рекламэ нэужьым ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ нэтыным феплъ. Фӏыкӏэ.